الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to Rohingya Online School. Rohingya Online School or mazé noiya nelaide ek class or Burmese textbook ore foredde zedún student bái class, acá gorí onora beggún bála asó buli. WhatsApp foredde hítara likí de ar fori házir diban, zetará niki YouTube ot só hítara ere hono WhatsApp no buzó de hoite gele onora fusar gorí loi faron zaziya. Añára Akhain Nai or mazé yar age page number, yani 13 foijjonto añára sai félaiyi, aziya sai añára 44 tulí de asé, sai iyantu na. Mane ze, añára iyantu na kaji zibare sor iyantu lóti sai inde ze, iba kaji ne, kaji ne sai ne, kaji iyantu sai de gele, ကလေးငယ် ချိတ်စဖွေး. ကလေးငယ် mani gura fuain ókkolore hoó de, mane ze ချိတ်စဖွေး. Gura fuain ókkolore mani ador lagibo, saite ador lagibo gura fuain ókkolore, endilla hoó de, mane ze gura fuain ókkolore dekíte ar saite ador lage. Tóile añára kaji ibare de asé, ibare foille kaji, endilla foron, ibar moton óilde ka. Moton kiyó? Ka. Etolla ki hondilla fore ibare? Ka. ကလေးငယ် ချိတ်စဖွေး, endilla gorí forone. Iyar mazé añáttu diyé de sóna, ကလေး mani gura fuain ókkolore buzai diyé añáre. Zedi ki ကလေး mani gura fuain ókkolore buzai. Yar fore lamattú iyar mazé sóna. Iyar mazé hoó de အမည် ခခွေး, အမည် hoó de namore, ခခွေး hoi ibare, iba de asé, ခခွေး hoiyóre de asé, bor kaji endilla hoiyóre de asé, buzar de ne. က mani nasonore hoó de ne ze, yar fore ခင် mani kiyóre hoó de hoite gele, foirore hoó de ne ze, foirore hoó de. Yar fore zaiyóre añára lamattú nai, ere de ekkena gorí de asé sai, ခခွေး mazé ekkena gorí sai. ခရီးခုံ မလိုဖြူး, mane ခရီးခုံ မလိုဖြူး, ခရီးခုံ mani, ခရီးခုံ mani giyare hoó de, fulor sarare hoó de ne ze, fulor sarare de asé, ful, añára diba goni ki ful hoi, fulore hoó de, ခရီးခုံ buli hoó, ခရီးခုံ buli hoó de fulor sarare. Ece မလိုဖြူး mani bor buye, bo buye en hoile hona, mane bo buye fulor sara gañter en hoile hona, buijjó ne? Ei hísabe iyantu bole အမည် di buzar de iyantu na, အမည် diyore buzar de, mane ခခွေး hoó de jinis uggware buzai de ne ze. Yar fore zai de ကမန်း. ကမန်း hoó de thala hoó de añárar hotár mazé ne, ကမန်း hoó de kiyóre? Thalare. Yar fore zai de ကရုတ်, mane ကရုတ်, ကရုတ် ziba niki asé, mane ok, ok ne leza hoó de inorte. E inore hoó de ne ze. Yar fore zai de asé añára ဂငယ် mazé aiccí. ဂငယ် mazé diyé de sóna onora, ene mazé ဂငယ်. ဂငယ် mazé hoó de gere, ibare añára ကနဲသံ, illa hoijjé mane de ကနဲသံ, mane ဖြိုလိုချင်, mane gene, gene hoó de hoite gele ze niki añárar hotár mazé endilla tai, nai, tong, le, inore hoó de gene. Ei hísabe ကနဲသံ, gene hoó de ze niki gene ókkol asé, lofzo ókkol asé, tini gene di niki asé, inore hoó de bole. Ei hísabe gene húnore de asé onora keéngorí foron, kúcir sáte, kúcir sáte gene inore, ပျော်ရွှင်ရွှင်, ပျော်ရွှင်ရွှင် mani kúci gorí gorí ene de, háñci háñci kúci gorí gorí de asé, onora gene ókkolore, lofzo ókkolore hoó de onora cíkon, endilla hoó de. Ei hísabe háñci kúci hotá ek dhoilla ene, háñci kúci gorí de asé, onora kiyóre cíkon, gene ókkolore, lofzo ókkolore de asé, onora cíkon, ene, endilla jinis híyanore buzai de ene ze. Yar fore zaiyóre de asé añára arekka lamattú jinis diyóre son, အမည် diyóre de asé, ဂငယ် jinis híyanore buzai, yani အမည် diyóre yar mazé, sorry, añár holom fori giyé. အမည် diyóre de asé, ဂငယ်re yar mazé buzai, yani အမည် diyóre ဂငယ်, e buzai ene ze. Yar fore zaiyóre de asé areggwá jinisore diyé de son onora yar mazé, ibare bout zone futila buli hoó, iba futila no. Ibare ki hoó de hoite gele English or mazé, ibare English or mazé Garuda buli hoó ne, ibare ကရင့်, ibare ကရင့်, ဂငယ် nang ere, ကရင့်, ကရင့်, endilla hoibo ne ze ibare razani, endilla kessú asé, ziín niki razani tazani hoiya, giya ókkolottu asé, Hindu ókkolottu táke ne, inore hoó de ne ze. Yar fore zaiyóre, yar mazé areggwá jinis son gita. Ziba niki yar mazé diyé bole gita, gita mani iba, ibar ziba de kori bari diya. Inore ze tara niki baiye tara na beci cúndor gori nam dari gita hoó de ene ze. Yar fore zaiyóre yar mazé, añára yar mazé areggwá jinis ore sai de hoite gele, yar mazé iba sona. င mazé. ငချီဖောင်း ဆာလိုခုံ, ငချီဖောင်း ဆာလိုခုံ mani, ငချီ mani, héndilla, ငချီဖောင်း mani bout zone hala bini en hoó, hala binire de asé háito bála endilla hoó, kintu ere beggúne miya diyóre. Hala binir mazé héndilla moris di, dhoilla bodhoilla kisim bikisim jinis ókkol diyóre de asé, héndilla fúañre de asé, ekku fúañre boi hádde hoite gele beci gom ói hoó de, buijjó ne? Héndilla jinis ókkol, zedún jinis ókkol diya fore. Bout zone iba hala bini estemal gore, jinis iyan bála gori onore buzai sai de gele, fottí ekkán item ókkolore di, food ókkolore di hánar hádde hoite gele beci gom. Ei hísabe ki hoiye, ငချီဖောင်း ဆာလိုခုံ endilla hoiye ne ze, yar mazé amotto, ere hádde diya ငချီဖောင်း hoó de diye ne, ငချီဖောင်း hoó de ne, ha, mani musa banai de, ere bútore bout kessú jinis de, bout zone musa banai de, héçe durus kura diba ne, Ar bout zone musa bane de moror sura diye, fona mazé dhoilla bodhoilla kisim bi kisim dóra mane ei inore hoó de, buijjó né? Ei hísabe iyán mazé diye dar gora son, ami diye de asé nga jinis uggware buzai de né. Te nga hoó de iyán mazé amottú iyán mazé kiyóre buzai, masore buzai diye né ze. Nga mani mas. Yar fore iyán mazé diye de ngarauti. Ngarauti mani morisore hoó de riya. Ngarauti mani ki? Moris. Ei hísabe añára ere bútore honó uggwá jinis no buzí zoti gele añára fusár goijjó mani ze, iyántun laijang keng diye de ar uggwá niya. Laijang keng chaya aung diye de re, toi inore de asé onora gori faron saiban. Toi dusra uggwá video mane de asé añára sa longottu de asé saiyum. Onora class etukkun sai de Allah buli beggúnore cukuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.